bito koro kuminto yoko gero nyane pa umusaja gotia omukunguta na kwenye bugata lakini wako nyore pa akorete yake kabire na kimoroji unaenda geta bakora wamanya kwa nyoro kungu noro soere tia mabokalo nyore ngoradia dogo kora iga nera akire to ngombe takete kukamua basi abantu bakonyonya rukungu ruwase kanaye wamanya kokotera kabisa bwagotera naye kwera nyegoti ichara y'umusacha nyakire to mukungu we cyandekete ka ekero nyewe jakoritaya nyomba buo eyo ngombe isiko mukungu yanga abane sukuru omondo manyarwata kokata mana goja kai gaute mungira ngasugere arata ngeti yare kabire umusacha igwa basacha nyigwe kore meremo toba isa kwanja korabu no mosie omusio mondo kago nako gweri gako bugie onyu ndaka amaje gakwara kuri sabo gakyako kora kwanyu nyuntu paka kwara kwago ya gote reine bono gote okate mitangani abagaka bange alo mora gose mwantigire abasacha bange bakorere chinguru cyabo asabatayayi abasacha bange bakorere nibo yabo asabantu batabwati nsemo bawe cyo bakonya ko baritagire kene gusoborimo abasacha bange basinyirwa gacheme cyabo buya umukungu we kigogobone wanegete gwatindi ya kabisa nyomba toragaje ekero umuntu uroja ko gosoro bwanyu no be P1 kacyuko litaya nyomba teyo kwamanya ko umuntu akaratayire najya barata matako ne pick up pick up ka tiri nyasi ikigoro umuchango goso bune chinya chimogombo 10 ngana ye baruta geta tema obekagana abana bwe basacho weke mechi yabo tonyene nyumba yake baro uchikoboni nga yota kwamanya ko irwa seli pera libekire yani uwo chikuligia wachikuligira nyo muntu nga iramboye amaene buya motige oyo negasia wale nete okay Diga